Bagenda, enggo ka kita erkembedaken lit ka bas mejuah-juah. Ope denga kita ndahi kata sipuji lebe Tuhan janah sidengkehken katana guna jadi ciken man kita bas wari erbagi si sendah enda. Ope denga kita masuk ku kebaktianta sipuji lebe Tuhan ipandu anakta Esri. Persilahken kami man kam anak kami Esri. Ipuji kami Kam, gelarNdu si mejin. O Tuhan si nidas, si mekelek mbelin, si nasa lit kepe i Surga ras i doni. Man Dibatanta e, ras kita kerina muji Kam si badia e, Kam tetap si ngkawali liasNdu tangkas min i Surga ras i doni. Kam lalap man pujin i bas ende-ende. Erkiteken bujur kap mehuli peraten, reh nge pagi Kam ngukumsa pengarahen, mekuah atendu min, nda ola kesalahen, la kalak kemalun, si bandulah ernalem. Kam penun dalenku, e maka ateku malem. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi reh kami ngataken bujur man baNdu Tuhan, i bas perkuah ras pelias ateNdu. I ja i bas erpagi-paginda pe, bereken denga kesempaten man kami lako guna pekeke daging kula kami, ndalanken aktivitas kami. Ope denga kami ndalanken kerina aktivitas kami, ate kami muji ras mendengkehken kerna kata Tuhan, maka banci enda pe ibahan kami jadi ciken man kami ndalanken aktivitas kami wari si sendah. E maka Tuhan, benaken kami me ate kami, doa pagi kami erpagi-paginda. Rehlah Kam ku pusuh kami sekalak-sekalak, janah pe si muat bagin i bas wari si sendah, i bas kami doa paginda pasu-pasuNdu. Kerina si muat bagin, si ngelitken juma enda, si ngelitken puji-pujin, si mbabai doa syafaat, terlebih-lebih Tuhan Dibata si ngenahken kataNdu i atas kami, Lia Silaban. Pasu-pasuNdu persikapenna, gelahna Kamlah si ngerana arah ia, banci isehkenna man kami, bage pe ngasup kami ngalokenca, janah ukuri kami, pakeken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ersikap kami, Tuhan, pasu-pasundu persikapen kami kerina, bage pe kami si enggo pulung i bas Zoom enda. Kam tetap si masu-masu kami, terlebih teman-teman kami si langa ka pulung bas Zoom enda, Kam ka si mereken kesempaten, si nuruh ukurna gelahna banci radu ras kami pulung bas Zoom enda i bas doa pagi kami. Bujur Bapa, babo si enda, alemindu min kerina salah ras pe dosa kami. Bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami man bandu. Amin. Ope denga kita ndengkehken Kata Dibata arah Deta Serta nari, sipuji ka lebe Tuhan, ipandu anakta Esri. Persilahken kami nako. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Persilahken kami man kam anak kami, Deta Serkami Lia Silaban. Mari sope lenga kita ndengkehken Kata Dibata, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si itandai kami arah AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Kataken kami bujur Tuhan, tetap igejapken kami keleng ateNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Janah i bas jam erpagi-pagi enda Tuhan metedeh ate kami guna megiken kerna kataNdu. Guna kami ngasup tetap ndalanken kegeluhen kami sentulu ras peraten Tuhan. Maka ngerana dage Kam Tuhan, pulung kami kerina i jenda, ngendekehken kataNdu. Pasu-pasu kemahenNdu pe, gelah ngasup ia ngerana arah Pustaka Si Badia kerna kataNdu enda. Bujur Bapa, enda me ketoton kami, enggo sikap kami ndekehken kataNdu. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto. Amin. Shalom man banta kerina, selamat pagi. Renungan si seh man banta ibuat i bas Kolose, Kolose 3 ayat 13 ras ayat 14. Iogeken kami man banta kerina. Batang belina e mekap kegeluhen si male ras kegeluhen si mbaru. Ola kam pergelut dingen si alem-alemenlah salah adi kitik ukurndu ibahan kalak. Kam arus si alem-alemen salah, bagi Tuhan enggo ngalemi salahndu. Janah i babo si e kerina harus kam sikeleng-kelengen, sebab keleng ate mpersadaken kerinana alu serta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tema si ibuat kami, tema si iangkat kami, e mekap mengampuni seseorang akan yang lain. Jadi, adi kita ngerana kerna pengampunen, tentu adi lit si ngatakensa, memulai e labo nukah, tapi mempertahanken bage pe menerusken kai si enggo imulai e agak sulit. Tentu, adi kita memelihara sesuatu yang sudah ada dan meneruskan sesuatu si enggo lit e, amin gia pekerjaanta ntah pe kai si ibenaken kita, tentu i bas kita menerusken pekerjaan e pasti agak sulit. Makana adi benakensa labo nukah, tapi i bas kita proses e kadang-kadang menukah i bas kita. Bage pe kinitekenta, ya. Labo ipungkiri bahwa mon-mon kita i bas proses kinitekenta la kita tutus ateta, ntah pe, ya, mis kita bosan i bas proses Dibata. Tentu i bas renungenta i bas erpagi-pagi enda, i bas Kolose 3 ayat 13 seh ayat 14 enda, sope lenga kita i bas ayat enda, tentu sieteh maka i bas sada perikop enda ngataken maka i bas Paulus memberikan nasihat nandangi jemaat Kolose, maka kai si ikataken Paulus enda, ia ngataken i bas tangtangna pe ikatakenna, uga Paulus ngingetken man jemaat Kolose gelah ia mematiken segala sifat duniawi. Artina sifat-sifat duniawi, biak-biak duniawi e harus tuhu-tuhu sitinggalken. Makana bicara i bas sada arah perikop enda, kegeluhen si mbaru i jenda ikataken, kegeluhen si male ras kegeluhen si mbaru. I jenda Paulus ningetken maka gelah kegeluhen Kolose enda, amin ia lit i bas ia, enggo ialoken nggeluh si mbaru e, tetapi secara pribadi, secara praktis, harus tiap wari ia berjuang. Berjuang guna tetap memelihara kegeluhen si mbaru e. E makana, kai kin arti si mbaru? Arti si mbaru enda, kegeluhen si mbaru enda, hidup yang baru, itu ema pemberian Tuhan. Tentu, adi kita membaca ayat sebelumna, mungkin enggo ituriken, ya, tuhu-tuhu ituriken i bas ayat 10 pe ikataken maka kam genduari manusia si mbaru si tetap ipelimbarui Dibata, si jadiken kam rikutken tempasna jine. Ema tuhu-tuhu kita iciptaken memang labo main-main, ya, lit nge kerina tujunna ate Dibata man banta maka iciptaken kita. Tentu i bas ayat 13 seh ayat 14 enda salah satu ikataken Paulus man perpulungen Kolose ema ngalemi salah kalak nina. Mengampuni e tentu bukan sesuatu hal yang mengkompromi dengan kesalahan. Mengampuni bukan juga sesuatu yang dianggap tidak terjadi. Jadi i jenda ngataken maka mengampuni ema salah sada melupaken, tidak mengingat kesalahan ataupun sesuatu hal yang terjadi yang menyakitkan oleh mungkin oleh orang lain kepada kita, ya, jangan lagi itu diingat-ingat. Ema arti mengampuni. Memang adi kita ngerana kerna pengampunan sulit. Kai maka sulit ikataken kami? Sebab harus tentu kita i jenda ipacu untuk berjuang. Karena tidak semua orang bisa mengerti kita. Tidak semua orang bisa memahami kita, tapi kita dituntut oleh Tuhan selaku kita kalak si erkiniteken, maka harus kepeken biak Dibata e lit i bas kita. Tentu kita perlu perjuangan. Tentu perjuangan e la terligen tetap sipindo gegeh man Tuhan. Adi gegehta sipake, tentu emosi nge rusur, ya, biak manusia si lit kedagingenta tentu pasti agak menukah. Tapi gegeh Tuhan e lah jadi gegehta guna kita berjuang membebasken segala-segala sakit, ya, sakit hati, ya, erkiteken ipitnah mungkin, erkiteken pegerana kalak si la bagi ukurta, tentu e harus ipatahken alu kekelengen. Makana kai kin makna mengampuni enda? Tentu ikataken i jenda sentudu ras Kata Dibata. Si pertama, e mekap Tadi iulihi kami maka kai kin makna mengampuni enda? Si pertama tentu harus kita mengetahui bahwa mengampuni e tentu akan diampuni. Mengampuni akan diampuni. E lit i bas Matius 6 ayat 14. Kai nina i jenda, adi kita ngasup mengampuni kesalahan kalak, maka Bapanta pe pasti mengampuni kita. Makana si peduaken mengampuni sebagaimana Allah telah mengampuni. Enggo tertulis i bas Epesus 4 ayat 32, ya, bahwa kita harus sikeleng-kelengen, harus kita ramah terhadap orang lain, penuh kasih. Sebab Dibata pe enggo engkelengi kita. Bage pe tentu i jenda seharusna adi Dibata enggo ngalemi kita, enggo nehken kekelengen man banta, tentu kita pe labo mberat siakap. Adi pengangkanta enda tuhu-tuhu seh ku pusuhta, tentu nahang akap kita ngampuni kalak bage. E makana, e me la si jadi teladanen si mbelin si enggo ituduhken Dibata man banta. Janah pe si peteluken, mengampuni tidak terbatas. Adi i jenda ikataken Matius ayat 21, Matius 18 ayat 21 ikataken Petrus. I ja Petrus ngataken man Jesus, "Tuhan, sampai berapa kali aku harus mengampuni saudaraku jika ia berbuat dosa terhadap aku?" Ia mengatakan berapa kali. Tentu kita pe secara manusia, labo Petrus ngenca, ya. Berapa kali kin harus aku sabar, nah, mengampuni kam, contoh. Tentu kai jabap Jesus ikatakenna maka tuhu-tuhu i jenda ikataken bukan sampai tujuh kali, tapi sampai 70 kali pitu kali. Jadi 70 kali pitu kali. Jadi 70 kali 7, ya. Tentu enda mengatakan bahwa adi kita ngasup minter cepat kita mengampuni, em salah sada caranta guna kita ngasup engkelengi kalak, ya. Jadi harus disadari bahwa tidak semua orang itu punya kelebihan. Nah, artinya tidak semua orang hanya ada kelebihanna, la lit kekuranganna, lit kelemahan ras kelebihan kalak. Itu harus disadari bahwa kelemahan kalak e harus kita ngasup ngalokensa. Tentu kita pe lit kelemahenta. Makana adi kita cepat mengampuni, sadar kita bahwa setiap orang punya kelemahan, tentu malem ateta, damai pusuhta adi kita nggit kita ngalemi kalak. E makana i bas penulis Kolose enda, Paulus enda ngajuk kita, si pertama sabar kita. Sabar kita menghadapi seseorang akan yang lain. Ya, di zaman sekarang tentu tidak mudah kita menemukan orang yang sabar. Ya. Sabar enda enggo rikut kerina, senei enggo lit i jenda. Ya, makana adi kita sabar, la kita mis emosi, tentu pusuhta enda pe damai. Bage pe pasti igejapken kita, i bas kita sabar enda, la kita minter cepat-cepat untuk membuat keputusan, tetapi kita ngasup memereken pertimbangan, ya, pertimbangan alu kinitekenta. Ya, makana Tentu i bas 1 Korintus 13 ayat 4 pe ikatakenna maka kasih itu sabar, murah hati, tidak sombong, tidak cemburu. Makana i je harus jadi pegangenta guna kita tetap sabar, gelah kita ngasup mengampuni saudara-saudaranta. Makana si peduaken, mengampuni sama seperti Tuhan mengampuni kita, bagi kataken si perlebe. Maka kita harus belajar, ya. Tentu kita setiap wari untuk belajar untuk mempertahankan kegeluhenta. Guna kita menaken kegeluhenta eme i bas wari enda, tentu kita harus sabar, ya, tentu harus juga kita belajar guna kita ngasup memberikan pengampunan, maaf. Sebab Dibata pe enggo nehken kekelengenna. Tentu cara mengampuni e, eme cara kita memperkenalkan kasih Tuhan. Jadi, mengampuni itu bukan perkara yang mudah, tapi perkara yang harus kita selesaikan bersama Tuhan. Adi la kita ras Dibata, la kita ngasup mengampuni kalak. Adi la tuhu-tuhu penggejapenta kerna Dibata e erkeleng ate man banta, la kita ngasup engkelengi kalak alu pengampunen, ya. Sebab la lit kalak si benar kerina, lit nge salah lepakna si pernah ilakuken. Sebab kita enda pe kalak berdosa, si tuhu-tuhu mindo pengampunen ka man Dibata. Tentu kita pe harus ngasup mereken pengampunen man temanta si deban. Gelah tuhu-tuhu kita memperoleh damai sejahtera si rehna i bas Tuhan nari, bage pe kita memperoleh masa depan yang kekal, kegeluhen si kekal si rehna i bas Tuhan nari. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, malem ate kami Tuhan, erkiteken kekelengenNdu tetap simpar nandangi kami kerina. Pasu-pasu kami kerina Tuhan, guna kami ngasup engkelengi alu pengampunen, la kerina kalak ngasup nandai kami, ngasup mengerti kami Tuhan. Tapi i bas kekelengenNdu ngajarken kami, guna kami ngasup menerima kalak i ja kekurangenna, kelebihenna pe kami ngasup ngaloken ia Bapa, alu kiniteken si rehna i bas Tuhan nari. Pasu-pasu kami kerina Tuhan. Ajarindu kami, guna kami tetap megegeh, tetap menjaga kiniulin Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami, janah pe ngasup kami nehken kekelengen Tuhan nandangi teman-teman kami i bas sekelewet kami. Bujur Bapa, i bas gelar Anak Jesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Amin. Bujur ninta man anakta Lia selaku deta serta jenda ipersingeti kita guna kita ngasup erlajar terus ngalemi salah temanta, gelah kita pe ndatken kesabaren ras kedamen bas Tuhan nari. Ula kita erbosen-bosen, erleja-leja i bas kita erlajar kerna kesabaren si lit i bas si ibereken Tuhan man banta. Bujur man kam anak kami Lia deta serta, Tuhan si masu-masu pelayanenndu. Ope denga kita masuk ku doa syafaat, lit denga si man totonken, mari sikataken man diakenta nande Desla. Adi lanai lit, ope denga kita masuk doa syafaat, sipuji kami be Tuhan, ipandu anakta Esri, persilahkan kami nakku. Hatiku tenang berada dekat-Mu, Kaulah jawaban hidupku. Hatiku tenang berada dekat-Mu, Kau yang pelihara hidupku. Pertolongan-Mu begitu Persilahken kami man kam, diaken kami Nande Desa. Bujur, mari sipersada ukurta ras kita ertoto, sipindo gegeh man Tuhan, ertoto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu Bapa, i ja ijinkenndu denga kami, guna ngadap ku lebe-lebendu i bas terpagi-pagi wari enda. Enggo ipuji kami Kam Tuhan, arah ende-enden pujin kami terlebih-lebih Tuhan. Kuetehken kami katandu arah detasar kami. Maka arah katandu ningetken kami Tuhan, gua kami ngasup hidup baru. Gua kami ngasup nadingken biak-biak si ndekah Tuhan, guna ngasup kami ngelumbaken biak Tuhan i bas kegeluhen kami. Alu bage terpuji Kam Tuhan, pasu-pasu katandu enda, gelah ngasup kami usur ndahikenca. Ertoto kami Tuhan, i bas dam doa pagi, i bas serpagi-pagi wari enda. I ja Tuhan enggo kami kerina siap ndahiken dahin kami, Tuhan. E maka i bas paksa enda, Tuhan, pasu-pasundu kami kerinana, terkhusus kami ertoto man si ertugas, Bapa, i bas jam doa pagi enda. Kemahenndu pertua kami, Bapak Paskal, si ngelitken Zoom enda, bage pe anak kekelengen kami, Estri, bage pe kemahenndu diaken kami, Mama Dikna, terkhusus Tuhan, detasar kami, emkapken Lia Silaban. Pasu-pasundu kerina si enggo mbuat bagin i bas jam erpagi-pagi wari enda, i bas kerina dampar kegeluhen kami, endesken kami ku bas tan Tuhan saja, terkhusus detasar kami, anak kami Lia, Tuhan, pasu-pasundu i bas pelayanenna. Pakaindu ia, Tuhan, guna ngasup ia ndalanken kata Tuhan si enggo ampekenndu man bana, gelah ngasup ia jadi saksi Tuhan. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto kami, Tuhan, kerna perpulungen kami, perpulungen GBKP Tambun enda. Kam si masu-masusa kami kerinana, Tuhan. Baik i bas kesehatan kami, kesehatan si sempurna jadi sikerajangen kami kerinana, Bapa. Paguh kiniteken kami nandangi Kam. Malem kel ate kami kerina perpulungenndu. Adi usaha ras pendahin kami, Tuhan, ipasu-pasu Tuhan, alu bage ngasup kami kerina ncukupi kerina keperlun kegeluhen kami, ngasup kami kerina ndahiken pelayanan kami. Pasu-pasundu anak-anak si enggo pelimikenndu kerina ku tengah-tengah jabu kami, i bas pertumbuhen perkembangenna, i bas pendidikenna, Tuhan, i bas perkuliahenna, i bas ia mungkin langa ndatken dahin, ipasu-pasundu, gelahna ia anak kami banci ndatken dahin. Si enggo erdahin banci ipasu-pasu Tuhan, gelah tetap ia ngasup jadi berkat. Bage pe si enggo seh paksana, Tuhan, ia ndatken teman geluh. Kam si mberekenca, Tuhan, Kam si nuduhkenca, gelahna malem kal atena i bas ndalani wari-warina, tuduhkenndu sekalak si erkiniteken man Tuhan saja, gelah malem pe ate kami kerina orang tua. Endesken kami kerina kegeluhen perpulungen GBKP Tambun ku bas tanNdu saja. Janah pe enggo ka lit ibentuk kami panitia-panitia, Tuhan. Panitia IMB, Tuhan. Panitia Janji Iman, panitia pembangunan, panitia penyusunan sejarah GBKP Tambun. Bapa, kerina kepanitian enda, Tuhan, Kam si masu-masusa, Kam si ngajari kami. BerekenNdu hikmat, kepentaren, kebijaksanan, gelah kai si enggo endesken man kami, Tuhan, ngasup kami ndahikenca, bage pe kerina keluarga ngasup mendukung kami. Lalu bage Bapa, kai si enggo isura-suraken kami, enda kerina banci dalanken perpulungenNdu, banci ndalanken panitia, gelahna malem kal ate kami, terpuji pe Kam, gelah tersehi kerina sura-sura Tuhan, tersehi pe sura-sura kami, ngasup kami rusur muji-muji Kam i tengah-tengah gereja GBKP Tambun enda. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, inget kami pe kerina teman-teman kami, ngawan-ngawan i perpulungen kami, si enggo ndekah kal ngalami sakit penakit, Bapa. I ja Tuhan kekelengen kami, Nande Ina, Nande Teja, Bapa Geri, Bapa Torong, Nande Torong, bage pe anak kekelengen kami Oki, Depa, Depi, mungkin si langa inget, si ingetken kami gelarna, Bapa. Mungkin adi lit pe kami kerina si pulung enda ntah pe perpulungen GBKP Tambun enda, Bapa, pasu-pasundu kerinana, dudurken tanNdu si melias, Bapa. Bereken semangat, bereken gegeh, bereken kesabaren, Tuhan. Gelah i bas perbeben e pe, Tuhan, ngasup denga kami ngenen uga belinna keleng ateNdu si sehkenNdu nandangi kami, terlebih kekelengen kami enda kerinana. Alu bage, Tuhan, la monce kiniteken kami, tapi paguh terus kiniteken kami nandangi Kam. Pasu-pasundu pe kerina si ngadep-ngadepsa, Bapa. Ia pe, Tuhan, sehat sempurna kerina daging kulana, sabar ia, Bapa. Lalu bage, Tuhan, teridah usur kami ncidahken keleng ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, inget kami Tuhan kekelengen kami, i ja nande Hermina Sitepu, i bas paksa enda mulih ka me ia kuta nari, mulih ku kuta kami enda. I ja Tuhan, i bas piga-piga paksa si enggo lewat, kekelengen kami Bapa Hermina Sitepu enda enggo seh padanna ras Tuhan. Gejapken kami kai si gejapken senina turang kami enda, Bapa, Kam si hadir i tengah-tengah pusuh peratenna. Terlebih-lebih Tuhan, i bas keberangkatenna, mulai i rumah nari, bage pe seh kari ku bandara, bandara nari seh ku kuta kami enda, ipasu-pasu Tuhan kerinana kai si pakaiken kendaraan pesawat tumpangina, kerina ipasu-pasuNdu. Gelah seh kari ia i kuta kami enda, lit i bas mejuah-juah, la kekurangen sada kai pe. Ngasup ka kami jumpa ras ia guna mbereken kata pergegeh, kata pengapul. Endesken kami kegeluhen senina kami, turang kami nande Hermina Sitepu ku bas tan Tuhan saja. Melala kal si arus ipindo kami man baNdu, Tuhan. Kerina kami, Tuhan, serayan Tuhan, kemahen Tuhan, pertua diaken emeritus, bage pe pandita kami, bage pe nora-nora ras kerinana pengurus kategorial kami, pengurus PJJ kami, kerinana Tuhan, ipasu-pasu Tuhan kami kerina. Gelah tugas ras tanggung jawab si enggo ipeken man kami pe, ngasup kami kerina ndalankenca bagi si ngena ate Tuhan. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ibenaken kami me aktivitas kami bas wari sendah enda. Mari Bapa hadir Kam, tetap pake kami jadi saksiNdu, ngasup kami rusur jadi berkat man sekelewet kami. Endesken kami Tuhan langkah kami bas pagi-pagi enda, seh kari ku berngi ku bas tan Tuhan saja. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ampuni kal kami Tuhan i bas kerina salah lepak si nibahan kami, gelah tetap metunggung kami usur gelari anak-anakNdu. Terpuji Kam Tuhan, enda me toto sembah ras pengarapen kami. Endesken kami ku bas tan Tuhan. Arah Yesus Kristus kami reh ngadap man baNdu, si enggo ngajari kami ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bujur man banta kerina, bujur man Tuhan. Selamat pagi, selamat beraktivitas. Tuhan si masu-masu kita kerina. Selamat pagi, Salahe. Apa ya?